Ragnhild Valledal, ikke det resultat, vi håbede på, da vi startede kampen her i Blue Water Docken. Men hvordan ser du sådan kampen som helhed? Jeg synes vi periodevis spiller utrolig godt. Og vi ligger foran der med 3, når vi har spilt i 40 minutter. Men vi sliter litt forsvarsmessig og taper dueller. Og de får skåre noen enkle mål på oss, samtidig som vi brenner riktig mange sjanser i angrepet, som gjør at vi havner bakpå, og vi virker litt stresset, og vi klarer ikke helt å få den på det igjen. Og du nevner det selv, Ragnhild, I foran med 3, men virker som om I bliver lidt febrilsk og lidt stresset. Hvad er det helt præcis, der sker inde på banen der? Nej, jeg vet ikke. Vi blir stresset over, at vi ikke klarer at putte ballen i målet. Jeg synes, at vi kommer til gode chancer, men så brenner vi, og vi tar det med oss tilbake i forsvaret, og vi blir usikre på hverandre der, og som sagt, vi skårer enkle mål. Og Ragnhild, du har godt nok kun været her i et par måneder, men det er det tætteste, I er på at lave et resultat i Docken i snart 2 år. Kan du se, som hold flytter jer den rigtige retning? Akkurat i dag, så tror jeg vi bare alle utrolig skuffet over, at vi var der så længe, og det så veldig bra ud. Vi må bare tage det med os videre og jobbe på, fordi det var ikke godt nok i dag. Og er du glad for, at der venter en hurtig kamp mod Bietingheim her på søndag, så man kan spille skuffelsen lidt af sig? Ja, vi må være skuffet i kveld, men i morgen er det på igen, og vi skal være klar til søndag. Ragnhild, du skal have tusind tak.